Олоххо көхтөөх, куруук дьон-сэргэ ортотугар сылдьан үтүөнү-кэрэни эрэ үксэтэ сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ Таатта ытык кырдьаҕаһа Валентина Харайданова буолар. Бүгүн кини төрөөбүт күнүгэр биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьытаатылар. Мин бүгүн сибэкки дьөрбөтө тутуурдаах тиийэн кэллим ытык-мааны киһиэхэ Валентина Петровна Харайдановаҕа, дьон бары таптаан ааттыырынан Эбээ Валяҕа. Кини бүгүн 80 сааһын томточчу туолар кэрэ, бэлиэ күнэ. Эбээ Валя күн сирин көрбүт күнүнэн үлүннэриилээх алаадьы астыы сылдьар. Кини 80 сыл анараа өттүгэр Сиэллээх нэһилиэгэр Кырбаһааҥкыннар дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон төрөөбүт. Ытык кырдьаҕас оҕо эрдэхпиттэн артыыс буолуохпун баҕарар этим диэн ахта санаан сэһэргиир. Ол ыра санаата олоххо киирэн Дьохсоҕон нэһилиэгин киэн туттар артыыската буолар. Изабелла Жараева наһаа оролго киирэн кыдьык куттанар этим миигин кыдьы дьиннээхтик охсуо диэммин диир этэ. Наһаа баай эмээхин оруолугар наһаа киирэр этим диye. Уонна саамай сөбүлээбитим ити Кулаковскай ынахсыт тардыытыгар куоракка баран кытта сылдьыбытым туох буолан алгысчыт буолан уонна сэттэ мэтириэтигэр хаамай эми суон эмээхин оруолун мин толорбутум. Ону билиҥҥээҥи ыла дьоннор кэпсииллэр ол оруолун эйиэхэ үчүгэй этэ диэннэр. Бэйэм да сөбүлүүр этим. Аан бастаан кыттыам иннинэ долгуйабын, оттон онтон аны бостуой кыттаммын диэхпэ да сороҕор долгуйабын адьас. Онтон кыттан бүттэхпинэ этэҥҥэ үчүгэйдик кытыннахпына, оо дьэ кыттыбытым наһаа да үчүгэй эбит диэммин үөрэбин аххан адьас. Эбээ Валя хомоҕой тыллаах хоһоонньут быһыытынан эмиэ биллэр. Айымньылара ырыа буолан ылланаллар, оттон сэттэ сылтан бэттэх олоҥхонон үлүһүйэн дьарыктанар, бөлөҕүнэн да толорууга кыттар, бэйэтэ соҕотохтуу да олоҥхолуур. Бу олоҥхоҕо сыстаммын мин олоҕум уһаата дуу дии саныыбын. Киһиэхэ күүс-уох биэрэр эбит уонна өй-санаа өттүнэн уонна ону-маны өйдүүргэр аҕаргар наһаа көмөлөһөр эбит бу олоҥхо. Уонна олоҥхоҕо баар дьоруойдар аахтаххына хайдах эрэ бэйэн эмиэ ол дьоруойга ымсыыраҥҥын хайдах эрэ оннук буолуоххун үчүгэйгэ Кэрэҕэ тардыһыахха наһаа баҕарар эбиккин. Биир киһи холугар ааҕан сиппэт дипломнар, грамоталар мунньуллубуттар. Ол курдук кини күн баччатыгар диэри норуот культурата сайдарыгар бэриниилээхтик уонна үтүө суобастаахтык айа-тута үлэлии сылдьар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.